Vite de même, j'ai peut-être l'air d'un pro du plein air, mais c'est pas en tout le cas. Ah, j'ai les bébites. Même, je dirais, je suis sans merci. Sauf quand je suis en campagne ou en camping, parce que c'est moi qui est sur leur territoire, donc j'essaie de les respecter. Mais celle-là, là, elle me cherchait. Ouvre là! Ouais, mais on a tout ce qu'il faut. Tiens, un paquet pour toi. Regarde pour toi. Et qu'on est bien. Ça fait changement des maudits guimauves. Mais hein? Et puis le fromage puis la chapelure, là, dans le feu de camp comme ça met une belle croustillance.